Hey you guys, what's up? Good morning. How are you guys doing? Hi guys, I am here with my beautiful queen. I see how she's looking yummy, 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 yummy. Yummicious. No, I don't know the what to use to quantify your beauty. That's why I'm using the word yummy. You're so beautiful. Thank you. All right, you guys. So what's up, guys? Yeah, so we're going out, okay, to town. We're going out to do several stuff. We're going out for meeting. We want to branch the bank. We want to see somebody. We want to collect something. We want to also make inquiry. Do you understand? So we're gonna touch one or two places and then gonna go back. I don't know if I'm gonna like take you guys along with me in some of the places because they're actually very confidential. Okay, I still have some private life, okay? So everything I put up here, okay? Anyway, let's go. At first I want to see somebody and then collect what I want to collect, yeah, and then we will now go make enquiry. Maybe bank will be later. I don't know if we'll be able to enter. If there are not too much crowd, then we'll enter. There are even so much crowd in ATM now sef. Since they don do us like this for this election, make dem kukuma bring back the, I don't know, maybe make cash dey, make we fit use buy something. So you guys, yeah, that's it. We're actually waiting for somebody. We're in this place. I don't even know what. I don't know what this house is called. I think it's called Gowon House. No, not Gowon House. It's called. When I come outside, I'll check the name of the place. But this is where we are. Okay, and yeah, later. There's no light to use the staircase, to use the lift. So let's go use the staircase. It's third floor. Okay, guys. We're using the staircase. There's no light to use the lift. So we're going up to the top floor. So I need to go and start doing exercise. See as I'm breathing. Like, I'm supposed to be very smart, healthy, agile, you know? Is it this floor? Is it? I don't think it's here. It's not here. Her own. This place, she barricaded it. Yes, ma'am. It's not here. Sorry, is this one third floor? Second floor. Second floor is up, third is up. Okay. Thank you. Madam. This is second floor. So let's go. So we're here in the office. Let's finish our business for today, and then we'll head over to the other places that we talked about. Okay. I go now, go tell them, I tell her. She come go immediately, come talk say she come become you. You get problem for head. All right, you guys, so we're back from where we went, and I got a souvenir. Is it a souvenir? No. What do they call this thing? Like end of the year party, end of the year gifts. What do they call it? So that is what it is. Let me get inside the car and show you guys what is inside. Let's go. We're heading to the bank now. Okay. Yeah. Okay, you guys. So, oh, inside the car. Let me show you what I got. This is, what is this? I thought it was perfume before. Cube deck stand, sorry, like for biro and pencils holder. This is for patronizing her. Okay, this is her company's name, Biro. Last 2 years she gave us a duvet. This year na book. So she gave us a jotter. So this is for patronizing her throughout the year. Okay, I don't know, I don't know what they call this kind of thing. End of the year gift, yes, end of the year gift. So you guys, let's go. Let's just branch and see if we'll be able to get some small small cash. The money not even dey, new notes no dey, old notes no dey. I don't know how we go do, but anyhow, we go still survive. So let's go. I go dey bless you, oh. I go dey bless you, oh. I go dey bless you, oh. The rich in the building. Editorial Demis family. Family. Editorial Demis family, oh, nah. Family, oh. Editorial Demis family, oh. Family, oh. Editorial Demis family, oh, nah. Family, oh. No hate, no bad vibes. On a daily, we dey give vibes. More life, more good vibes. On a daily, we dey pray for more rabba, more good life for you. As you watch us, God go bless you all. We be family of four, we no dey like trouble. We are steady on the road, we dey hustle double. We get many, many things you go like soft. We get many, many things you go like watch. We dey cook food, oh, we dey do vlog. I be na prank, I be na this, I be na lifestyle. Oh. Editorial Demis family. Family. Editorial Demis family, oh, nah. Family, oh. Editorial Demis family, oh. Family, oh. Editorial Demis family, oh, nah. Family, oh. I mean, you never hear say Mazi dey in the building. Man wey dey cook, wey dey give us result, oh. Man from God wey no get any fault, oh. Mama BNB, you go feel all her vibe, oh. She get all the ginger, she give you many vibes, oh. No go forget, oh, my baby in the building. So you guys, I'm back. The sun is so freaking much. We are back. The sun is so freaking much, man. Kai. This period needs a lot of water. Plenty. How are you? How are you? Where's your sister? See your daddy now. Where's your sister? Hey. Why you wearing only one shoe? Come on, hug. Shoe. Yay. Mommy. Mommy. Yes, my love. Mommy. The house is chill. How are you? Oh, sorry, baby. Sorry. Where's her shoe? She's hungry now. She wants to fall. Say hi, guys. Say hi, guys. Benny. Ben. Okay. Say hi, guys. You don't want to say hi, guys. No problem. Okay. Where's your, Benny's? Why is your shoe on my bed? Eh? I said, why is your shoe on my bed? See this. Mommy, what's happening for us? Wait, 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 wait. Oh yeah, wait, wait. Oh yeah, wait. Wait. Let her hold it first. She's a baby, okay? See this one. Dada. Wow. Wow.